Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Father. Yes, Lord. Ah, angazi ngiqale phi. Hallelujah. I'm not sure where to start. Hallelujah. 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 But I believe ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. But I trust the help of the Holy Spirit as I'm standing here. Hallelujah. Hallelujah. Because ngoba asimanga ngamandla ethu. Hallelujah. We are not standing on our own strength. Yes, hallelujah. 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 Let's open our book on John 15. John 15. Sivule amaBhayibhile ethu encwadini kaJohane kuma Gospel. Sahluko se-15. Ofundayo wasifundele khona from verse 1. Benzacela sifunde ngesiZulu siphinde sifunde la ngesikhiwa. Hallelujah. Hallelujah. I'll read in Zulu. Ngingumvini oyiwona wona, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo ngiyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Mina senginina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini. Njengoba igasha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini. Kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Verse number 5. Mina ngingumvini nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye. Lo othela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Hallelujah. Siyabonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Can someone read for us in English? I am the true vine. My Father is a gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruits, he prunes, so that it will be even more fruitfully. Verse number 3. You are already cleansed because of the word I have spoken to you. Remain in me, and I remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Verse number 5. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Hallelujah. Ah, hallelujah. Ngizocela baba sibongele sangene ezulwini. Thank you, Father. Baba egameni elilamandla lenkosi ethu Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu oyingcwele, nasi mina. Ah, yes. uNkulunkulu omekhethwe nguwe. Hallelujah. Baba wethu omhle kangakanani umntana komkhethile ukhuluma ngaye. Yes, Lord. Baba wethu onamandla wonke khuluma ngaye baba siphile. Khuluma ngaye baba siyibone indlela. Yes, Lord. Khuluma ngaye baba leli lizwi lisakhe lisilungisise. Yes, Lord. Ngegama elilamandla lenkosi ethu Jesu Yes, waseNazaretha. Father. Baba mina namaplans okusathane ngokuqala maqondana leli lizwi ngegama lenkosi ethu Jesu waseNazaretha. Moya engcwele sihole esashiya leli lizwi. Yes, Baba Lord. lidala umahluko empilweni zethu ngegama likaJesu siyathandaza. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthe lobo umlobi uJohane. Hallelujah. Where we have read Uthi mina ngilivini is I am the vine, eliqotho. I am the true vine. Hallelujah. Hallelujah. Ubaba ungumlimi. And my Father is a gardener. Hallelujah. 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 Uthi lonke ugatsha oluhlala kimi lungatheli isithelo He says, every branch that does not bear fruit, luyasuswa. he cut it off. Hallelujah. Hallelujah. So I want to ask, ngifuna ukubuza namhlanje. I would like to ask the question, Hallelujah. Hallelujah, Ukuthi ngabe sikhona isithelo osithelayo na usaphila emhlabeni? Hallelujah. Is Hallelujah. there any fruit that you bear while you live here on earth? Hallelujah. Ngoba kumele uthele isithelo uma ungumntwana kaNkulunkulu. Because you have to bear fruits as a child of the Most High God. Hallelujah. Hallelujah. Ezinye singeke sazibona ngamehlo, Some of the fruits we can see with our naked eyes, but siyazibona ngezenzo. but we believe in your actions. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Ezinye zezithelo ngeke sazibona ngamehlo. Some of the fruits we can't see with our naked eye. Hallelujah. Hallelujah. Uthando ngeke silubone ngamehlo, We can't see love with our physical eye, but luhamba lezenzo. but we can see the actions of love. Hallelujah. Amen. Ukupha angeke sitsho ukuthi kukhona kuyikupha singanikanga kuba lesenzo phakathi. Hallelujah. Giving, we can't. We only see giving through your action or by your action. Hallelujah. Amen. So kuthiwa yilolo lalolo gatsha olukuyo lungatheli isithelo luyasuswa. He says, every branch that does not bear fruits, he removes it. Hallelujah. Amen. Lungangasuswa namhlanje kodwa lukhona ilanga oluzasuswa khona. It might not remove. It may not remove now, but there is a day coming. Hallelujah. Amen. Lungangasuswa singangasuswa namhlanje sisasemhlabeni kodwa likhona usuku oluzayo. It might be not removed today, but there is a day waiting. Hallelujah. Amen. So ngizokhuthaza abazalwane ukuthi kasithele izithelo ezinhle. I would like to encourage believers to bear fruits. Hallelujah. Amen. Bathele izithelo ezifanele ukuba ngumntwana kaNkulunkulu. Let us bear the fruits that shows that we are the children of the Most High God. Bathele izithelo ezimahluko labaphila ezweni. Let us bear the fruits that are different from the unbelievers. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi hlalani kimi lami ngihlale kini. He says, "Abide in me and I in you." Hallelujah. Hallelujah. Angazi mntaka baba. Ungabe uhlezi echurch kodwa ungahlalanga kuye. I don't know, it might happen that we are here in the church but absent in the presence of God. Hallelujah. Ngizothi hlala ebukhoneni I would like beNkosi. to encourage you, abide in Him. Hlala isimo sivuma singavumi. Abide no matter the challenges of life. Hallelujah. Yes. Uthe ezwini lakhe laba ithi, those who wait upon the Lord. Uthi laba balindayo. Enkosi those Enkosini. hallelujah Hallelujah. shall renew their strength. Bazohlunyeleliswa emandleni. Hallelujah. Amen. Hlalani ebukhoneni benkosi bathana. Be in the presence of the living God. Hlalani ezwini lenkosi bangcwele. Let us be grounded in the word of God. Hallelujah. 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 Bekungayisilizwe bengililungiselele. Hallelujah. Amen. This is out of my notes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Eish. Jesus. Hallelujah. Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. My Redeemer. Lord, I love you. Lord, I love you. I love you. Lord, I love you. I love you. Lord, I love you. My Redeemer, my Redeemer. Lord, I love you. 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 My Redeemer, my Redeemer. Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I My Redeemer. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Ah, yes. Thank you, Holy Spirit. Uzosiza umoya ongcwele. Hallelujah. The Hallelujah. Holy Spirit is going to help us. Hallelujah. Hallelujah. Angikho mude bangcwele. Hallelujah. I won't be long. Let me just read someone read for us one book of Jeremiah 17. Let us go to the book of Jeremiah, chapter 17. Oh, Father, we thank you. From verse 1 to verse 7, from verse 5 to verse 7. We'll start reading from verse 5. 17 verse 5. Chapter 17, Jeremiah, reading from verse 5. Usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othembela kubantu. Ayenze inyama ibe yingalo yakhe. Nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. In English, this is what the Lord says: Cursed is the one who trusts in man, who departs on flesh, who depends, sorry, who depends on flesh for his strength and whose heart turns away from the Lord. Verse number 6. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane ezweni likaSawoti elingahlalwa muntu. He will be like a bush in the wasteland. He will not see prosperity when it is comes. Hey. He will dwell in the parched place of the desert, in the salt land where no one lives. Ubusisiwe umuntu othembela kuJehova. Nothemba lakhe linguJehova. But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Iyo le ndaba ebengifisa ukukhuluma ngayo. Hallelujah. This is the portion of scripture I would love to share. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ubusisiwe othemba lakhe Blessed is likuJehova. he Hallelujah. whose trust is upon the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ubusisiwe othemba lakhe. Blessed is he. Hallelujah. Hallelujah. Uyofaniswa nesihlahla esitshalwe emanzini amaningi. He'll be like a tree that planted and on the plant water. Hallelujah. Yes. Kodwa lo ongamthembiyo uJehova uyoqalekiswa. But the one who doesn't trust the Lord, he will be cursed. Hallelujah. Amen. Ngizothi let us trust Jesus. I would like to encourage, let us trust in Jesus. Hallelujah. Asimethembeni uJehova ezimeni Let zonke. us trust God Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Noma kwenzekani endleleni themba uJehova. No matter what you come across, trust Him. Remain, trust Him. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Trust God. Remain in Him. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Yes, Lord. You are Alpha Alpha and and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha. Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Ilizwi ebengilalo Inkosi Father. elibeke kimi namhlanje. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Angikho mude, bangcwele. Hallelujah. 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 Ngiyafisa ngakahlali phansi ke sithandaze labantu.